A hmaisa bik ah kan Pathian min thiang thang ṭha ko seh. Amen. Atu bantuk in Khimot Studio in live kan van thlah khawhmi hi a nungmi kan Pathian khuakhannak a si caah sunparnak vialte Bawipa ta si ko seh. Amen. Tuzan a hlei in kan i lawmh khunmi cu Lai miphun caah Bawipa nih a kan pekmi thlarau lei karhlan nun chimtu dingah a kan pekmi Reverend Dr. Van Ram zong Khimot Live in a kan telpi khawh caah kan i lawm tuk i Pathian min kan thangṭhat timi kha kan van chim ta duh. I Bawipa nih a rem ti ahcun tuzan thawk in zeitiang dek a herh ning bantukin a herh ahcun chun he zan he zong in Pathian bia in thazaang a kan pek te lai i kha cu Bawipa nawl si te selaw tutan i kan tonmi vawlei pumpi ṭihnak phan a kan khahtertu coronavirus zong hi Pathian mi hna kan caah hin cun khatlei kam ah Bawipa he a kan neihtertu a si tikah hin zumtu kan caah cun lunglawm awk si i kan Pathian hi thangṭhat awk ṭha zong kha van langhter ka duhmi si. Cucaah Lai bia kan zohmi vialte Bawipa chuahnak pe ko hna seh. Tutan ah hin Bawipa nih kan pa hmang in tampi nan nun ram ah bia chim lai ti zumhnak kan nei. Thazaang tampi nan lai ti zumhnak kan nei. Hi thawng in Pathian in pehtlaihnak thuk deuh thuk thuh deuh deuh lawng si loin Bawipa he zong ne ne chin lai ti zumhnak kan nei. Cucaah thlacam bu tein rak ngai ding zongah Jesuh min kan in sawm hna. A hika hmun ah ka pa lawng si lo ka nu zong a rak kan telpi khawh ve i a rem ti ahcun amah zong live in ka hin a rak ṭhu ti ve te lai timi zong kha kan van chim ta duh. Ka pa tutan ah hin coronavirus cu zapi nih a thawng lawng kan theih i zeidah a sinak ti zong cu kan hngal lo nain kan hngalh khawhmi thil pakhat tu cu mi vialte thinlung ah a zawtter dih mi vialte thinlung e a coronavirus a zaw lomi zong kan thinlung a zaw dih le hi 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 virus hi zumhnak in kan zoh tikah Bible cu kan zoh tik zongah hi hi thil hi Satan sinin maw a ra kan ti lai asiloah Pathian sinah a ra kan ti hnga zeitindah Thiang Thlarau nih an hmuhsak ve ning a si ti kha a tawifiannak in na kan chim kho cu lawm ko hnga. Tutan Bawipa nih kan zaangfah i Kawlram i kan nu he kan pahnih tein USA kan rak phanh khomi hi Bawipa nih a timhtuahmi tampi a ngeihmi tu kan vun hmuh fiang chin lengmang i lawng cu kaa lawm tuk. Cule tutan lai ka hmun ah Kimon hmun ah phanh khawh dingmi timhtuahmi hmanh kan rak nei lo nain Bawipa nih kan zaangfah i tu ah America kan phan i Kimot hmun ah kan phanter i tuzan ah hi bantuk caan ṭha kan pek. Hi atu ah a vun chim bantukin tutan ah biahalnak tampi an ngei lai i zumtu tampi zong nih bia an ruah lai. Cuka hmun ah tutan chim bantukin coronavirus timi tulio i kan ton cuahmahmi coronavirus he mi tampi biahalnak i kan ton vemi atu ah siapa nih a vun ka hal tikah hi coronavirus hi Satan sin ma rat silole Pathian sin ma rat timi biafang te ah hin tel ve dingah nan ka sawm caah kaa lawm tuk. I keimah nih cun keimah i hmuhning tein ka vun i tel ve ko lai i atutan i coronavirus timi hi kan pale nih biafang an hmanmi ahcun corona timi hi anmah holh a si i Mirang holh in von leh cun crown tinak si siluchin silole siangpahrang luchin timi min a lak ti si crown virus ti si siluchin silole siangpahrang luchin min a hmumi rungrul tiin min an bunh i hi hi rungrul hi tutan a ratmi hi vawleicung ah voikhatnak a rat si loin vawleicung ah hin hi bantuk hi kum zakhat ah voikhat kum zahnih ah voikhat kum zanga voikhat in a ra lengmang ti si. Atu tiang ah cun kei zong Baibal ka zaangfai tuk ka vun zoh ah hin tampi cu ka hmu rih lo nain kan hnulei kum thong li khin kan hmuh khawh i Abraham chan in hin tiang kum thong li chungah hin kum zanga kum thong khat ah voikhat kum zanga ah voikhat kum zakhat ah voikhat in a ra lengmang mi si. Cu tikah hi a rami hi Bawipa Pathian sin ma rat Satan sin tiah tutan biahalnak rat tikah keimah i ka vun hmuh ve ning ahcun Satan sin a ra kho ko nain Bawipa nih a onh lo ahcun Satan nih khan a hmang kho lo ti si. Atu i Baibal ah kan cawnpiakmi ah cun thil kan tonmi vialte hi Bawipa onh lomi cu a ra kho lo. Cu ruangah Satan zong nih khan a tuah duh hmanh ah khan Bawipa nawl pek lo in Bawipa nawl ngai lo a tuah kho lo timi kha Baibal chung kan hmuh caah tutan rami hi kan pale tampi nih Satan sin ra ti an hmuhmi zong kha ka cohlan ko. Sinain Bawipa lam onhmi a si ti tiang khan kei cu ka vun pom chih i cule Bawipa sin a ra ti zong ka cohlan ṭhiamṭhiam. Bawipa nih a kan cawnpiak duhmi um tikah a rattermi si. Tutan ah hi ka vun zoh tikah hi coronavirus a ratmi hi tutan rami hi kan le kum zakhat kum zahnih a rami pawl ka zoh tikah hin zei bantuk te tikah dah rat ti sian Bawipa nih kan sual i ngaichih hna seh timi thil a tuah tik poah hin hi pakhat lawng a tampi a tuahmi lak ah hi a ṭihnung bikmi a tuahmi in ka hmu lengmang mi khi si. Si, hi lawm tuk hringhran. Atu kan pa nih kan chim bantukin Satan zong hi Pathian nih nawl a pek lo ahcun rian ṭuan kho lomi si caah tutan coronavirus cu Pathian nih a mi fa hna kan caah cun amah he naihnak lam a si ti zong kha van kan chim i lawm tuk.